YouTube channel lamsogo. Tamo khlai tongmani sadi viewers rok norok tei saibaikha viewers rok tei sarik jorani sarik kaham tei haino hai lamsogo. Viewers rokno tei haino khwnang tei ani viewers rokno tei aswk khe support tei hamjakma khlai tongmani bagwi belai belai khe. Naithok. Ang sama kiri khe mwkhang kubo khajini jagwi. Kisa. Guys. Dati dati live chwng. Tamo rok khlai tong sabai di. Eri yang bari thui tong. Hindi. Kit. Viewers rok belai belai khe lamsogo nwng hani hai. Hani phone ni klang nini. Tei jotono no hani hai live o kwrwngna bagwi tei hai support khlai tongna bagwi viewers rokno belai belai khe lamsogo sari jorani sari kaham. Nokni tokrok bwkhe ma toni ani chabaimani chotota tongmani ma thamchi tongwi siko kwrwi khe chabaikha. Tei ani viewers rokno belai belai khe lamsogo. Tamo rok khlai tongbai sabaidi. Saya kari naitongnai viewers rokno belai belai khe lamsogo haino hai. Hari ang o. Mobile nagari ang polting tingwi. Chwng tabuk kheto thang tonglaio. Ang tok twi koito tikha. Ang tok koito tikha nono. Nugwi mankha na tinta tikha. Hade. Khasiya. Nugwi tongjakma. Saksa bai. Kohal. Hare tami. Hare. Chwng tabuk kheto thalai nai do. Chinta kholo. Jantami. Isinal. Kai hi chinta khom. Norok nugwi mankha na. Omo wngkha kai. Omo chinta khom. Tei masa beng thaka sido. Chaita tong. Tinta se tei masa beng thaka. Omo kha si nong tomi, an tomi. An tomi sinal. Yang kha ani bwsai phai tongo. Poltin bai. Dukhu twi. Sutili twi. Tao chwng machine tongma jaga thanai. Ei, yang se phadi. Yang se phadi. Nukha na, bo joto kokno bujiwi phaikha. Hello guys, jotono no sari kaham, chwng tabuk kheto thang tonglaio. Norok nai tongdi, puila ni simi paithak jora. Omo tamo buphang, tamo bwlai. Iko phatika hai nugya da norok, omo tamo bwlai norok. Je saimaya rok comment khai swngdi tamo hwnwi saimano rok phopat sabai. Kwchwng tak swng tongwi. Tami. Chwng tabuk kheto thang tonglaio. Ang o rino saring kam paikha hwnkhe se tuku kha musuka hwnkhe se change khaisinai. Atwino kan tongnai. Tabuk taisa ran bai khela. Tabuk aswk moila wngliya. Harpek ran bai kha. Ha tabuk. Hupre kangkha kosko. Kisa khaisi khaimani lengwi tongkha ho ho. Khaisi se maliya lengo. Thang tonglaio. Iko sinal sinal khe. Iko no hani. Khaisik thangkha. Puila pui. Bo daily ni swkang swkang. Bo kuluk aswk tongya. Ni aro thangwi bwthagwi tongwi kha. Nugwi mankha na. Chwng khor mane ani bwsai, ani bwsai tei ang ani tomi hinkhe norok daily nugwi tongnai chwngno. Chwng tinjon hwnkhe kaklaiya. Tei bisi khe hwnkhe no kheto nokor phuru hwnkhe, nokor phuru hwnkhe lengso kokse baliya, i kwthai se kwthai. Ma harpek. O jaga hwnkhe no wanchi bahai mana. Gondo. Manamani, manamani o jaga ni ekdom mana. Thu. Wanchi bahai. Kosok twi rok khe jaga mo. O sajini re. Yong hawaro. Bolong mang. Nugwi mano jotono bolong mang. Chini para hwnkhe bolong mang se. Belong, selong, gelong, belong, melong. Watermelon. Eh, yang se phare. Phare, yang se. Ati khe ma sao, phain bo. Kiphil kha, iko tep tep khe nugwi mankha norok. Ei, hade. Ang se swkang swkang tong phai. Aro ma nahari. Khajuri bwthai kwbangma. Khajuri rok aswk chajakya. Kheto. O twi kosong mang da aswk wngkha. Nwng nugwi mankha na. Twi kosong mang aswk wngkha na. O phikung yongkha. Iko. Hain bono. Kheto twi chorok kha, watwi wama bai. Twi chorok bai kha. Chor chorok. Sinong sinal. Khasi khasi. Tami! Buini sini hokana, kola jai kha. Ei, hade. Iko yang sima sa tongo, sani jani sidamo. Om no kene iko sinong sinal phakya. Bwrwi phone kom ya. Chwla rok mano paiya. Aswk khe kotor tong. Phai yanga. Chi. Kom khe train. Tabuk chwng khe machine khorokna thang tongo. Tini nogo machine kwlangya, oro kwlangnai aboni bagwi poltin bai thukul kwlang sinai tei kheto twi chorok kha. Phaikhe phaikhe khe sina. Tamsa, tamsa, phari. Nwng nugwi mana, logi logi kaikya. Chara, phuima somoyo bo chara. Chwng ang to phuiya mane khe ama babu, ani bwsai phui phuru wngkha hwnkhe. Bo hwnkhe kheto o no borok baksa khe kwrwngwi tong. Ukuluk ukuluk phaitukha. Borok bai baksa no ta phui maya phano bo. Chini swi phui maya phano aro ama songno mwrwgwi tong. Kok buji bai bo jotono. Ani ukuluk ukuluk phai tong. Iko. Buini sirok hwnkhe o chao thu. Tei wngkha nogo tongya chana phuru simi phaio, tei eba chini wngkha logi logi. Musuk tuniya phuru bo phungo logi logi thanai, logi logi hainai. Chini o thang. Je jaga chwng thango aro tongo logi logi. Chwng bai kaiya chini swi hwnkhe. Iko nugwi mankha na. Salni pohor bai norok nugwi manliya na, ayang o iko chwrai rok khajuri tola o thwng tonglai, thwda thwng sidu, phone da nai tonglaikha. Tabuk chwrai rok bo boro thwng, chwng sidu se thwngya gari ni kok, kaijakha borjakha, phone mang naio. Iko hino kera mal tongo, kera. Ei! Tamsa, phadi. Aro ukologo buini swi nugwi. Tei tamsa buini swi nukha hwnkhe no bo tei. Amo swi ya tei bini upai kwrwi. Uff, lengsuka. Ang ta ko tep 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 khe phaio. Tami! Hade. Kam khaiya phano lengwi tongo tomong samung no. Bo khe kam rok khaikhe ang khe se lengo, ang khe haino se lengo. Himwi, himwi tongmani kok samano leng tongo. Aswk khe borok norom. Iko sinal amang chajak. Chwng tabuk khe to sok paijak bichara o. Iko ihi o bichara no bo phirogo tini. Oro chara sarna po chwng chini. Chwng chara sarya mani khe buita buini se. Buini se phirogo. Iko sal. Oh. O jaga nang kwlai. Ano bo tong se borok. Tami! Ei, hade. E, sinal. Tami! Samtai. Nogo thangwi samtai. Swkak bai khe tak tei se nang bai jao nai. Uff, ta se leng. Kam khaiya leng tongo ang. Yang khe machine kholop tongo, khai kwlangnai. Watwi rok hai khe usiya. Engine nogo twi hap yang na bagwi. Polting kam khai kwlangnai bo. Norok nai tong bai di. Iko bypass road nugwi tongo. Yang twi no kheto tong twi no, bijra tong twi no. Norok nugwi mana gari rok choli tongo. Ang jesa chai rijak mole buwa se khui tongkha. Bisi chasai kisa chao. Ang bai se buwa wak khui tongkha. Kheto o twi tongo. Ruwa to tongo kirio ang. Mane ruwa nukhai to kiriye. Mane sago kakha khe tai swkang maya wngkha hwnkhe amo kirita. Nukhai to kono wngya. O sago kaui swkang kagya hwnkhe se kirio. Ese jini re. Khana ka samni wngkha na ba. Khina muchungo kha. Aha. Uff, wah, live khaimang khaimang se ta khale bohok se. Gan se sap tong si bole. Chalo ghar chale hinwi. Tak se sak pai derap. Bwkhang tola o iko hi norok nukmano tamo bwkhang bo sidang siniya. O jaga. Tongkhai tongkha. Tongkhai tongkha. Ang bo tuku golok de war khe war de maithu. Kunung jakya. Ih, ko pusi pairok borok no rwng rwng mankha na. Tapos wngkha da hai khe, Tapos wng mithuni da mo. Da gulo bai, da shampoo da. O sajni re. Chini gai beng tha sa. Hai ang yakung rok norok jotono nugwi mankha na. Chila phila mang se skin ekdom hamya. Iko ihi nugwi mankha na norok ang kheto o kwlaimani. Iko ihi suya ko takbo. Tuku hwnkhe haino sujaknai hwnkhe ba ang bo haino omono kan tongkha. Kan khe tangkha bwna. Ang bo tuku glak do taisa sari bo. Mokolong motogo. Uff. Bohok sai tongkha tamni jani. Ta se nong hai man. देखा नहीं मैंने पहले कभी ये नज़ारा। Salamani. बदला हुआ सा लगे मुझको आलम ये सारा। Jotono no sari kaham, jotono no belai belai khe hamjakma yapharo, norok bo chwngno yaphardi, hamjagwi tongdi, chwng bo nokno hai kheno hamjagwi tongnai. Puilani simi paithak jora nai tongma, nai tongnai rokno belai belai khe hambai, tabuk satjona nai tongo. Chini live no belai belai khe hambai nai tongnai rokno. Atwi khe nai tongdi, chwng tabuk nokni phaio machine kholopna bagwi watwi rok hai khe, hwnkhe engine rogo twi habwino hwnwi khe iko polythene bai kholobwi kwlangkha ta, twi habya jat khai. Bo tai no, tini nogo twlangliya pho, oro no kwlangnai. Twi rok habya wngna bagwi khe polythene kaham khe kholobwi ri tongo. Ba, biyang jani khijir bahai motom hai tongkha le pasporan twi songma rwkha na. He da? Ha? Bo jora o nobar bai biyang jani bo phai tongkha mo sai mali. Gana guni to nok rok kwrwi. Bolong mang se biyang ni phaikha sidu. Motom bahai pasporan. Khijir da songkha, dal da songkha. Dal da sombar ka saimaya motom bahai jip jip wngkha. Mai se o khui tong su. Uff. Oh. Khabai khe namla sa. Hi. Huk sabai khe de, huk sai tongkha. Aswk no swnam tabuk. Viewers nukha na norok. Tini halai mani. Horo watwi phai nani rima kwlangkha. Tei mobile mani. Tei jotono lamsogo dakti dakti teibo. Viewers rok. Tei kheto rok phirokno tongo kwna sono simi. Norok belai bwswk kwrwi manglak. Tak sujaro soya kwrwi nai channel viewers rok belai belai khe lamsogo tei sari jorani sari kaham. Hwnkhe no salbrum brum logi ri tongma bagwi. Tami! Haigire! Tei support khlai tongnai viewers rokno. Tamo? Hadero. Kwrwi harpe hari.